على ذكر الله تعالى, Даьла хьоахавара тӀехьа сутара де деза вай. في كل أوقاتنا, масса йолча ханашка, وجميع أحوالنا, масса долча хьалашка сутара воашаш хила деза вай. ولنعلم ذلك أبناءنا وبناتنا, вай къонгашта, мехкарашта, вай цӀен наха из Даьла хьоахавар дӀаӀомаде деза вай. أيها المسلمون، لقد أمرنا الله عز وجل أن نكون له من الذاكرين المسبحين. Дала амар даьд вайга, вайга хила яхаш, Даьла хьоахавеш хила йоах вайга, тасбихь еш хила йоах вайга. فقال سبحانه في كتابه المبين, белгала долча ший китаб чу йоах Дала Къуръан чу: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, اذكروا الله ذكرا كثيرا, дукха Даьла хьоахавелаш, وسبحوه بكرة وأصيلا, Ӏуйранашкахь, сайранашкахь цу Далла тасбихь елаш йоах вайга. فذكر الله تعالى, Даьла хьоахавар, من أفضل الطاعة, Далла мутӀахьа хиларах дезагӀа дола мутӀахьа хилар да из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах вайга: ألا أنبئكم, шоана хабар дувц аз, بخير أعمالكم, шун Ӏамалех дикагӀчунца, وأزكاها, цӀенагӀчунца, عند مليككم, шун Далла гарга цӀенагӀа яр, وأرفعها, лакхагӀа яр, сий долашагӀа яр, في درجاتكم, шоай даржашкахь лакхдахаргахь. قالوا, цар аьлар: بلى يا رسول الله, хьаала, хьадувца тхона из, я РасулаллахӀ, аьнна. قال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: ذكر الله, Даьла хьоахавар да шоана, عز وجل, веза-воккха вола Даьла хьоахавар, шун Ӏамалех дикагӀа яр, цӀенагӀа яр, шун даржашкахь лакхдоахаш яр. فإن لذكر الله تعالى, Даьла хьоахавара, مقاما عظيما, йоккха моттиг я шоана, عند رب العالمين, деррига Ӏалам кхелла волча Далла гарга. إن للذكر, Даьла хьоахавара, آثارا كبيرة, йоккха лар я шоана, وثمرات كثيرة, дуккха сомаш да шоана цун, беркат доал шоана цунах. فبه, цунца, تحيا القلوب, дегаш дийнлу шоана Даьла хьоахаверца, وتزكو النفوس, шун дегӀамаш цӀенду шоана цо. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: مثل الذي يذكر ربه, ший Даьла хьоахавечун куц, والذي لا يذكر ربه, Даьла ца хьоахавечун куц хьанна тара да? مثل الحي, дийначуни, والميت, веннача сагаи тара да шоана, йоах. Даьла хьоахавар дийначоа тара ва шоана, Даьла ца хьоахавар венначоа тара ва шоана. والذكر, Даьла хьоахавар, سبب, бахьан да шоана, لسعادة القلب, дог даькъала хилара, وطمأنينته, цу дего тем бера. قال الله عز وجل, веза-воккха волча Дала йоах: الذين آمنوا, иман дилла нах, وتطمئن قلوبهم, шоай дегаш тем баь нах, بذكر الله, Даьла хьоахаверца. ألا, дӀахаза, йоах Дала Къуръан тӀа, بذكر الله, Даьла хьоахаверца, تطمئن القلوب, дегаш тем бу шоана. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах: والذاكرين الله كثيرا, дукха Даьла хьоахабеш бола нах. Дукха Даьла хьоахавеш бола нах, والذاكرات, дукха Даьла хьоахавеш бола кхалнах, أعد الله لهم, Дала кийчдаьд царна, مغفرة, гешт дар, وأجرا عظيما, Дала йоккха ял кийчъяьй цу наха. Дала царех долда вай. ويقول تبارك وتعالى, Дала йоах, لملائكته, ший малейкашка, حين يرفعون إليه تسبيح الذاكرين, Даьла хьоахавеш болча наьха тасбихь Далла лакхйоаккхача хана, Далла гарга из тӀахьоча хана, Дала оал малейкашка: أشهدكم, шо тешал оттаду аз, أني, се хилар, قد غفرت لهم, царна гешт ма даьд аз, се хьоахавеча наха гешт даьд аз, йоах Дала. والذاكر لله تعالى, Даьла хьоахавеш вола саг, يذكره الله سبحانه, Дала хьоахавергва шоана из, فيمن عنده, шийна гарга болчарна юхе. قال تبارك اسمه, Дала йоах: فاذكروني, со хьоахаве, أذكركم, аз шо а хьоахадергда. وقال عز وجل في الحديث القدسي, къудси долча хьадисагахь Дала йоах яхаш пайхамаро йоах: من ذكرني, со хьоахаваь саг, йоах Дала, في نفسه, ший дегӀагахь, ذكرته, со хьоахавергва аз, في نفسي, сай дегӀагахь. ومن ذكرني, со хьоахаваь саг, في ملأ, тоабагахь, ذكرته, со хьоахавергва ма ва аз, في ملأ خير منه, цун тоабал дикагӀа йолча тоабангахь хьоахавергва аз. فمن كان لربه, ший Далла, من الذاكرين, Даьла хьоахавечарех хиннар, سعد في الدنيا, дунен чу даькъала хиннав хьона из. وكان في الآخرة, къематдийнахьа, من المفلحين, даькъала хинначарех ва хьона из. قال سبحانه, Дала йоах, йоах: واذكروا الله كثيرا, дукха Даьла хьоахавелаш, لعلكم تفلحون, шоаш даькъала хургдолаш. Дала даькъала долда вай, Дала укх деношка а, кхыча ханашкахьа а дукха Даьла хьоахаваь долаш, Дала даькъала хинначарех вай долда. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.